County ya Kisii togenderere komorekera aria agendererete gokorekana. Nigo chingaki echi bono esector ya boda boda yarobeirie obochori bwabo bogochia gokorekana buna enchera emo yokonyara gochora abarai ime y'ensemo ye county ya Kisii ande mono ensemo eria ya municipality. Koreng'ana baria baga barigetie korwanera ebirogo ao ao nigo bono gati yabo bagendererete kobeka amasakara abo ase ebirogo bitano na ekemo birigetie gochia goakerwa chikura ase obochori bwa boda boda. Nigo chingaki echi gati ya baria babekire ebirogo biabo gose babekire amasakara abo ase okorigia gochia korwanera ebirogo ebio ase ensemo ya municipality. Barorokane komochia oboraia oboko na goteba buna nigo bwakorekanete ase enchera etabwenereti. Nigo chingaki echi banyare koboria amachiko anyare kobekwa bene koeneke buna oborai naboigo nabarai ba bodaboda goikera nibare obokoreri bwabo ase enchera engiya na gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Nonya nabwo gati yabo nigo banyarire koboria omogavana bw'ecounty ya Kisii koeneke buna oria orachorwe mbachie gokora emeremo amo nere ase oboamo koeneke buna nkoronge ibare esector ya bodaboda. Chingaki echi boigo nigo banyarire koboria omorembe oeneke bwe chingaki echicampaign chiabo ase okonyara korigia ebirogo ao ase ensemo ya municipality ime y'ecounty ya Kisii. Ase amarieta ane nkorokwa Jasper Maina, oyo rituko ria rero obekire amasakara ase okoboria chikura chie municipality ya Kisii. Nabekire amasakara naakanire nairwe risiti. Igo bono inche nancheirwe koboria ekerogo eke iga. Lakini amang'ana naro abere atato narigereirie, narorire ase exercise kegendererete. Intwe etown eye iga twachandekire amatuko amange, members baito babeire bakoumia amatuko amange ekero obochori bwakorirwe, na ekero obochori bwaerire, ase eng'encho totabwati egento tokoroka econstitution gose richiiko eri riko rikoallow omonto agambe koreng'ana buna abanto bande batagete. So egento narenge gosaba rituko ria rero egetang'ani nkeri ng'a nonye nabekire amasakara ime are ekeene ki'amang'ana tindaegwa ichiko rikong'orokia ng'a ekero nairwe obochemani obo ng'aki ngochia kogambera abanto emiaka ere enga ngochia kobera obisi eyio, inki mbwenerete gokora naende ninki ntabwenereti gokorera abanto. So egento narenge gotakera eyio it's my concern as a candidate that I need clear picture on what is going to be to go forward. Ere ngosaba ecounty government yaito, omweshimiwa gavana, intwe ntobwanchete, ntobwati mang'ana amabe naye. Mang'ana ande okoretwa igoro ya bodaboda, gocha ase tore, ayio yakane naende yarusia ororo ekiagera intwe ntobwanchete aye tata oito, naende tobwatete egento eke iga. Onde bwensi oyoraire, nabo more amo. Egento kende giakerwe, abana bodaboda baminto, buna tore iga, ntotagete oborai bore obuya, oborai bw'omorembe, oborai bw'okobwaterana. Tobwate si, onde bwensi obwate ekerengerio ekebe gocha ase bodaboda, ere tiga akanie tiga atige. Egento togosaba ekenene nomorembe, naende tobwaterane, tokore chikampeni chingiya chinyororo, onde atari korora onde gechara, erinde tosugumane oborai obo borete echange, tokonyane ekiagera intwe na abarundi eye ne esector yetenenerete, torigie ebiashara biria biatoretete etown, egere twekonye intwe abanyene. Mbuya mono. Inche egento ngosaba nomorembe, chingaki chiria twatagete chiaikire, bono oborai boria obokoro bwaerire. Tiga tosoke twensi pi amo, torigie ekura, abana boda baito tobwate ase ase oboamo, ekero tonyore ebiongosi biranyare gotorwanerera isiko aria. Inchera teiyo serikali eratokonye onye ntori amo buna omwana boda boda. Rituko ria rero it has been confirmed that the exercise is on. Onde bwensi otagete korigia ekerogo kende gionsi ase ebiria bikorwanererigwa bikorwanererwa ebirogo bitano kemo, onde bwensi ore nokogania, naariganirie achiche eriki amo naintwe. Chikura chiakigwe estage, ekero chiakirwe estage, baria bagoaka chikura ase estage barikwa amarieta. Ekero barikirwe amarieta abo, toende round kera estage, abanto bagoaka bakorikwa amarieta. Aba nabwo bare the real voters, togochia korosia eregister ekero baakire, bachie goaka chikura chia top leadership. Ekiagera chikura chiagetwe last elections, chiregister chiarosigwe abanto bakarwa isiko batari koenda nonya ne chipigipigi, ase eng'encho twachakerete chikura chia igoro. Abanto aba nabwo batochorerete omorai omobe, oyogerire etown bono ebwate emechando emenge ase boda boda. Igo nkoiraneria ng'a mbuya mono ase engencho abaminto bachire kobeka amasakara ime ase engencho y'okoboria oboraai bw'etaoni. Inche egento nare gosaba abarai baminto ekero mokoboria chikura, mokora buna aba baruete ororo bakorete. Mwana bodaboda tari bunda egoitwa nebiboko egende roche. Omwana bodaboda nomonto buna aye ochete.